Col Sir Ballan Willan Dúbanas Damula Berger Mawin agus Trúra Mogwallan Isha Babalu Isha Babalu Isha Babalu Tan Babi Sakliwan Níl Támar bí na rómuide ceol. Bhí ceoladh móthir, bhí ceoladh ahar. Bhí ceol hartaran an tamar fad. Maighread bhí sé muoin táirí agus hartfa Donegal leis an sean éadafón agus bhí sé bailú leis agus tan bailú can sin is tíon ollscoil bailú clia. Nuair a hásimid bhí ahar sogan bhí sin na cuidúínta mar bhí na sean-óran in sin agus ag an náam nuair a hásimid bhí Virginia géisteach le agus an na Beatles agus Pentangle agus bhí Virginia geirí na guitars agus harmonies a thuirteiste agus bheith cinú rudaí leis na sean-óran. Rin much support the chieftains, rin much couple of the horselips. There's more through you were much chance tours a been Gabi Marshini and just couple of Kurma Micheál and shows and shoot. Better Hartfa Blian Galay. Shachtu a hen, Kaji Shachtu do, Shachtu 3. Agus an sin bhí sé galanta gur hanig much le chéile. Uruan eile. Who's in Domlú here. Agus Tamaj inta go jo sásta gúil sé sin an mar bhí Micheál ar hiúil coppla bliain sin. Hello there. Howdy. Hello. Is it Tashiv? Go mai, is tú héin? Go master, tá sé cur farthain an seo. Well, go dé do waril den scéal seo Tamaj an Gradam Ceoil the Skara Brae. Well, it's the entire a day. Yeah. Céad bliain. Tá mar just muoine or Micheál fásta. Well, it's more through na bhfuil sin ar gaideachta aniu. Ach mar dúirt Cailín cé go bhfuil sé búla bos buasan sin agus tána cinse go bhfuil sin ar gaideachta go fíorneach. Yeah. Is níor ní dhéanú cemhní mé ar charbh an rá. Yeah. Now, I'm getting much craft doing this. Yeah, right.